Pagi-pagi kita difoto. Di anu, di anu, di Banyak ketawa sana. Selfie kah, selfie? Jurusan pembangunan. Mau daftar jurusan pembangunan.